Kito barado di puncak Parabungo. Mari kito sulusuri sanak, apo yang ado di ateh puncak Parabungo Kenagarian Aripan. Tu puncaknyo ah. Jan sampai lai. Urang lah azan sanak, tibo di puncak kito lansuang solat magrib. Huh. Hah? Alhamdulillah. Lah sampai. Ho. Wah. Puncak Parabungo. Kito di puncak, guys. Nagari Aripan. Wah. Pakawasan Aripan. Oh, tu rel A. Sabanta lai kito akan naiak ka puncak, yo. Kito caliak apo yang ado di ateh puncak. Konon kabarnyo ado Lamo zikir siko nak, Ustaz. Abang ku zikir kamari. Ah, itu ini ah siko sanak ah. Tu ini ah, yo. Nagari Aripan. Wah. Pakawasan Aripan. Pemandangan alam sangat indah, dunsanak. Tampak nagari Aripan dari siko. Tu Danau Singkarak. RLA. Ado lubang tu sanak. Oh. Ado penunggunyo di dalam. Liek tu sanak deh. Ah, tu ah, ado ula lalok sanak. Ado ula lalok di dalam. Mudah-mudahan indak mangganggu tu sanak. Pemandangan alam sangat indah. Ya. Kenagarian Aripan. Ndak ado lah. Tampek lalok. Ula lalok, ya. Asal indak dijagoan sajo. Lalok sadang lamak. Naiak lah. Belok, Ustaz. Kok awak paling tinggi ni, Ustaz? Ya. Bismillah. Ado rokok. Rokok yang setang nak. Oke. Oke, guys. Inilah puncak Parabungo, guys. Puncak Parabungo. Hati-hati. Ini bebatuan. Ah, batu ini. Halo, guys. Ah, lah mulai takuik ya, guys. Sabanta lai wak turun, guys. Ndak aman, kurang aman, guys. Teka tu ah. Ya. Dia lo. Lah nah. Kawan ko Ko nak siaran langsungnyo di Puncak Parabungo, Kanagarian Aripan. Hari lah hampia jam 8 malam, sanak. Kan flash tu. Flash tu. Nampak nah, mati selesai. Tunda kamari ya. Dah, ladang. Hah? Eh, baroyak-royak batu, sek. Jaringan lah lambek lah. উস্তাদ, টাকা পয়সা, বাড়ি গাড়ি। Tu ah, Perumnas bawah tu ah. Eh, lai nampak jalan lah. Hah? Wah, leh. Nah, mungkin lah, bawah lah. Capek lah, abih kapiang minyak siko. Banyak gigi ke. Eh, capek lah. Lah kalam dari. Jan salah jalan, Polsek. Aku putar-putar siko sawah lah. Bismillah. Capek salah ni. Hantu tabang-tabang siko. Oh, lalu jurang, eh. Oke. Oke. Sampai di siko dulu, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.